Cam Jones, be di natur y brotest yma heddiw? Wel, da ni yma heddiw mwyn cael y brifysgol i gwrando ar ein lleisio ni. Dyma'r un o'r nifer o ymgyrchau da ni wedi tynnu ac yn mynd i drefnu. Chos da ni'n teimlo bod y brifysgol yn gwrthod gwrando ar ni bob dim. Da ni'n trio cyfarfodydd bob dim, protestio eraill, ond dyma'r cam nesaf ymlaen da ni'n teimlo mwyn i gael brifysgol i wrando ac hefyd i bobl cyhoeddus sbio arno ni a gweld beth da ni'n neud. A chi di egluro'n union beth da chi'n neud yn fan hyn? Wel, da ni yma mwyn achub Neuadd Pantycelyn. Mae gennym ni 3 egwyddor i'n ymgyrch a neu ddarllen o rwan. Cadw Neuadd Pantycelyn ar agol fel yr unig leti Cymraeg yn Aberystwyth. Mae Neuadd Pantycelyn, da ni'n teimlo'n gadarnlu'r iaith Gymraeg. Mae o wedi magu cenedlaethau o genedlaetholwyr, cerddorion, beirdd, llenorion ag ati, a mae'r pensarniaeth yn hollol berffaith yn Pantycelyn. So ar ben yr all, dydy o ddim be da ni angen. A mae IMCA wedi cyflwyno dogfen yn ôl yn 2009 yn deud be da ni angen, a maen nhw jyst wedi anwybyddu hynna'n llwyr, felly sgynna ni'n byd arall i wneud mo'n protestio. A pa ymateb da chi'n disgwyl gan y brifysgol heddiw yma? Wel, da ni'n gobeithio iddyn nhw wneud rhywbeth cadarnhaol yn lle cynnal trafodaeth arall, jyst er mwyn trafod, chos mae trafodaethau yma yn ddiddiwedd a dydyn nhw'n mynd yn illa jyst yr un hen araith yn ôl atan ni yn deud bod nhw'n mynd i drio, ond dydyn nhw'n neud yn byd. Felly da ni eisiau nhw ddangos bod nhw'n ymroddedig i'r gymuned Gymraeg a bod nhw'n barod i wrando arno ni fel nhw'n ddyn nhw.